Bello a tutti ragazzi, oggi giochiamo a questo gioco, Dudut of Wars, ovvero il CTL50 Rock dove ci sono i tipi che ballano E' un tipo che arriva Comunque, io sono già 77 da Pro, sono in compagnia con Ale77 da Pro, ma prima di iniziare, intro! Eccoci qua ragazzi, oggi noi siamo Jack, questo qui Poi nel prossimo video proveremo a sbloccare nuovi personaggi Iniziamo Con nuove armi Esatto, Ale, con nuove armi Eccoci Qua c'è qualcosa Abbiamo salvato il gioco ragazzi Ma che cavolo? Eh, la luce Vabbè, vediamo che armi abbiamo Una mazza Una granata, due granate Le bombe ballerine, che ve le devo subito far vedere I soldi Lancio soldi E poi li devi accogli Ho preso soldi Dai li raccogli Ecco, ragazzi Abbiamo una capa e una veretta Vuoi scappare, eh? Ah, non scapperò Ecco Ragazzi, cosa hai fatto? Fammi sento Eh, ok ragazzi Cosa hai fatto? Mi ho provato Ma che cacchio? Sto così che è volato Aiuto Va bene Io ho fatto Airshot C'è Babbo Natale È Halloween Non è Babbo Natale Non serve Babbo Natale Raga Ma mi vogliono far fuori E io che sono smirato Come la fame Ma non ti fanno un nocassolo Non ti fanno un nocassolo No Non ho più proiettili Non guardo Che se faccio Ok Che è ciotto, raga? Ah, quanti soldini Eh, ma quante persone ci sono qua? No, quello Babbo Natale Quella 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 E non c'è una bomba Ma metta quel Babbo Natale là Perché non è Babbo Natale Veramente Ti inseguo Questo è il gioco più meme di tutti Ale, ma lo sai che appena sto qui L'ho sparato con la bomba Si è messo a fare il run Esatto Poi, raga Ma non muore Ah, ok Adesso l'ho beccato E money Vi dico che ci sono anche veicoli strani Questo è strano Ma Ce ne sono di più strani Mi sparano Oh La polizia La polizia Bomba Non caccia la polizia Intanto, eh E intanto ci Non vai a vedere tutti i soldi Ah, quanto so bravo Della bomba E ora arriva di nuovo la polizia No, ha finito le stelle Raga Vi volevo solo dire una cosa Eh Lo sapete che su GTA 5 Quando la polizia Ti arrivano più stelle Eh, è vero Su GTA 5 Quando E questo è il contrario Quando la polizia Ti cadono le stelle Sì, è vero Che lo sapevo Raga Dobbiamo andare qui Al gaso No Qui Ragazzi Dove vi ho fatto vedere Perché c'è una roba assurda E me ne è caduto un disco Sono velocissimo Aia Ma dai, pari che No, basta Basta Ecco qui Di notte Succedono robe strane E cosa fa il cedere? Eh, robe strane Avviene i buchi? No, no Succedono robe strane Non so che cosa succede Però Ah, ecco In questo campo qua Ragazzi Oh no Gli alieni Sono arrivati Dove sono? Ragazzi Gli alieni Mi hanno catturato Aiuto I soldi Se faccio così Gli alieni Mi hanno catturato Mi hanno tolto Tutto Ci sono ancora Ci sono ancora gli alieni Scappiamo Ah Ci sono gli alieni Di farci Aia Devo scappare Devo scappare Non si capisce più nulla Gli alieni Mi stanno torturando Persone Datemi dei soldini Datemi dei soldini Vi prego Cosa non mi devo Schiaffeggiare Ma se sta facendo Ma che cazzo Ragazzi L'ho sculacciato Oh Lasciatemi Prendere i soldi Prendi questo E questo Adesso piglio Sì ragazzi Sono fette di salame Ste robe Sono fette di salame E' un sangue No Sono fette di salame Sono fette di salame Ehi Vago stupido Modello Ma dei vaghi E allora Di picchiare tutti Azzirò Di guillare tutti Che fanno Degli Stanno Ragazzi Sti qua C'hanno soldi Un casino Guardate Si mettono A bollare Io arrivo No ma spostati Ma in ballo Dei soldi Vuoi di bollare Eccola di più Arrivo Lasciamoli andare Noi invece andiamo qua Ragazzi Per prendere un casino Dobbiamo prendere Proprio Tanti Proiettili Ragazzi Ok Scusate un po' di memoria piena Che stona fega No Non di nuovo Quel tizio è arrivato E mi ha buttato Praticamente Ma Ma Spaducchiato Ma Sparato E' stato davvero Cattivissimo Adesso andiamo Di nuovo Da lui Però dato che stavolta Un po' di proiettili Cari ragazzi Lo facciamo scappare A gambe elevate Oppure se non scappa Lo mettiamo No Non lo sparo Però lo faccio Fuggire No Così posso prendermi Tutto quello che voglio Hanno sparato Va bene Ma non fa paura Vedere un tipo Che va in giro E non sta a parlare Con me I money Yes Puoi andare al negozio Di anni Se vuole Vabbè Vabbè Giova se vuoi Sei so Non sono manco Stato io Vede il carrello Della spesa Oh Mi hanno investito Vabbè Vabbè Mi sono rialzato Non fa tanto male Però Adesso Lo facciamo su Ma è pazzo Su qui Occhè Ma se ti è trasportato Ok Quello è un mistico Ok Ora ci compriamo Tutte le bombe Anzi no Tutti Ragazzi Guardate un po' Cosa c'è Però qui Lo scar Il pompa La levallera Casino di roba Qua però Non c'è un cacchio Ma non mi ha fatto Comprare niente Vabbè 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 E io vado In giro Guardate la mia Bella faccia Qua sopra Ciao amico E vabbè E vabbè Oh ma che è la fila di persone Non lo so Non lo so Arriva sempre Sta roba Non lo so Non lo so Ma perché non scappi Tipo Vediamo quanti soldi ho Tutti per me Tutti per me Oh i poliziotti sono ricchi In questa città Altri money Altri money Every for me Sì è vero Loro Qua siamo tutti fatti di salame Ragazzi Quindi la roba che esce È il salame del corpo Ve lo dico È il salame Ma si è generato la polizia Vabbè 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 Sto gioco È una fabbrica di meme Praticamente C'ha pure il soundtrack Dei meme Mamma mia Quanto sono mirato Buongiorno mia signora Ah no Sei un signore Poi la roba strana È che se io Vedi c'è un poliziotto Io scappo Non mi spara Non mi spara Non fa come su GTA Non faccio Non mi spara Mi da solo fastidio E poi io posso fare così Prendo i tizi Che sono a terra No non posso Vabbè No ragazzi Poi appena passa un'auto Ve lo faccio vedere Cosa vendono qua Le limonate Che bello Mio signore Goodbye Ma chi è che stava facendo La risso Ecco l'auto No Non posso prenderla Ecco questa Eh vedi mi ha sparato Mi spara adesso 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 mi spara Sparano Hello Adesso li vedo addosso Buongiorno Sono fortissimo Non c'è neanche una stella Yeah Non c'è neanche una stella È un po' pazzo Quando entra dentro l'hotel Rimaniamo dentro l'hotel Bellissimo Oh c'è la bicicletta Raga No non l'avevo mai La bicicletta Oh no Dai però Aiuto Mi vuole uccidere Peggio di eti Peggio di eti Voi mettiamo a fare la spesa Mi prendi tu un carrello Vado a fare la spesa Non c'è neanche una cosa Dove si va a fare la spesa Ma c'è un altro UFO Ha preso la bicicletta Ok C'è un elicottero Facciamogli un po' di paura Ma quello mi sembra il più Un elicottero della polis Adesso dato che ho un po' di armi Facciamo così Entriamo nell'UFO Vediamo se riesco a prenderlo Oh Ho preso l'UFO raga Ok No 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 La bicicletta è un po' pazza Guardate Questa è la bicicletta Mi sto buggando Aiuto Sta zona un po' buggata No no Più memoria Yeah Vabbò StarRoute è un po' buggata Ebbene si Ebbene si Ebbene si Ragazzi Gli alieni mi hanno riportato a casa Si Mi riportano sempre Ebbene ragazzi Ci vediamo in un prossimo video Se è la prima volta che mi vedete Considerate di iscrivervi Lasciate un bel pollice in su E ci vediamo Ciao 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 Grazie a tutti.